Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Muntu kurban aite ar 2-3 din asé, bicíbbare, cúkurbare kurban. Saudi Arabor modde. Foriyar decór kurban loi, nizor decór kurban loi, hoddúr becóm, onora nizore nize báfi só. Nizor decór modde uggúa goru loiyum de, keén cúndor gorí óre uggúa ba muc kurban goijjum de, keén cúndor gorí óre, 6-7 din age loi soraitó zaiyum de, gura gura fuainde, nizor fuainde, hondilla kúci óibo. Goru hínan ki di felibo, nam di felibo. Kiyé kiyé gorur nam Gifini dibo, kiyé kiyé gorur nam, mane, Rambas dibo, mane, bout kessú. Hondilla kúci. Baade de asé fuañitte beggínor age uçí zaibo gorure ki hábaibolla, ker hábaibolla. Gura fua híba. Kurban gorédde bafe, kúci ódde hone fuaye. Kurbani foroz óiye de bafottún. Goru cúndor sáil óiye de fuaye. Hondilla kúci lage decór modde. Ar ze hé kúci bidecór modde asé né, kiyólla nizor decót nai de, azadi nai de añára. Zetó thongor ubo bec bák kurban gorí de dui borat, ek borat. Baade de asé, íninor modde ki nai, kúci nai. Te aijja añára zodi nizor decót óitam, gura fuaindóre hoór suwal loi diyóre, ki nam de asé, fuañitte beggínor age uçí, gusól asól goríyóre, fuaindóre góror bar kultú nelai ditam. Ehón tuáñra fuaindóre gusól asól goríyóre maincór, noóile gurbat gólai rakíba, noóile maincór górot beraitó zaiba. Rasta boiçá nelibólla to bidecór modde endilla ekkán ki nai, giya nai. Toi añára bidec aái baade nizor kúciyó mari felaiyí, foriyar kúciyó mari felaiyí. Kiyólla bidecór modde añára azad no, añára bondi. Hétolla bóliyóre zeddúr faro héddur nizor decót keéngorí zai faijjum de. Foriyar decót tákattu fare. Yiánoré ki goró, kucíc goró, ze zeddúr faro héddur. Ó bái, ene kól. Saudi Arab asó, Bangladec asó, India asó, Pakistan asó, Thailand asó, Malaysia asó, ze ze zagat asó, hé zagat iín to onorar dec no, onor de lati mari duñrai dibo. Te hétolla bóliyóre Allar waste zeddúr faro héddur nizor decór muhábbot foida dilor modde rakíyóre nizor decót return óibolla. Zará niki Bangladecór modde refugee bái ene kól asó, onora sailé beggín gorí faro, kucíc gorí faro. Bangladece keéngorí óre mojbur ói tuáñrare, tuáñrar decór modde safely foóñsai dibo de, ba ze ono surote honó ekkán power loi foóñsai dibo de, endilla surot onora gorí faribá. Boi no táikko, terfalor tole gór ekkán faiyó, fitthán falai faijjó, aram gorí faror, eén hoiyóre yián ki no táikko, yián añár gór eén hoiyóre boi no táikko. Enan ekkán bacá. Hétolla bóliyóre zeddúr faro héddur kucíc goró, mumikká Allah pak tabarak wa taala onoráre, añáráre decór modde cúndor goríyóre zindigi gorí fari fán goríyóre Allar hañsé dua goró sob somoi. Añár hotá buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.